Mun gode maka. Good afternoon, ma. Sannu fa. I want zobo. Zo, to, ina zuwa. Ai, very chill, very chill, very cool. Wallahi. Ai, this one 600. Yeah, I'll take this one. Leda, leda. Bari in je in kawo miki leda. Ya. Kai, wallahi, leda ya kare. It's finished. Sannu, yawwa. Ina zuwa. Do quick o. Aha. You put am inside. When I come back, eh? Haka ne, haka ne. La, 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 la. Ai, kasare. Few hours later. Hours later. Wait! I go push you comot for road. You wan do me, talk say you wan do. After all, you man get. I don dey call you since now, baby girl. See as you ripe like today tomato. Oga, wetin sef? You just dey follow me. Ah, na because you fine, na you go fine. Wetin you want sef? Ah, you make I just do am small. No, no dey. Oga, me na expensive chick o. I know, I see am. This skin wey dey. Mrs. Today bread, na me and you. Oya, clear. No worry. Clear well. I dey with you. Baby, calm down now, wait now, hold on now. I chop this thing wey I dey see now. Go dey touch me. Na me na fine boy o. Reason me na. True. Baby, baby wey hot. Today bread, today tomato. No worry, when you reach inside, you go see the action. You sure? Better one o. What's up? Wait, wait, this our talk don give me a check. Yeah, give me the flow, give me the flow, man. Know wetin dey play. Give me the flow. No worry, I dey with you. Ma play the tape. Give me the flow. 10 minutes na 500K. 20 minutes, 1 million naira. And if you enter 30 minutes, na 1.5 million naira only. You say? So, 1.5 million for wetin? You fit transfer, dey collect, and I get POS. 30 minutes, 1.5 million. Now you dey stay this kind house. Wetin concern you with where I dey stay? This na my workshop. So this work dey pay you 1.5 million, 30 minutes. Now you never go where your mate dey. Na the kind motor wey your mate dey drive. You no dey shame. No dey shame. Small help I wan help you. Fine boy like me wan break you dance. You dey do anyhow. Wetin dey happen for here now? My brother, God go bless you for that question wey you ask. My bobo, how far? No mind this human being, jare. Just dey here, just dey vibe up and down. Big man, you say you be man like me. Reason with me. I dey follow all this, but I no understand una too. Wetin? He dey tell me say 10 minutes na 500K. What's up na? 500K. I dey go paradise. 20 minutes na 1 million. You no know as the level dey go. Na make this guy dey para. No mind now, na broke guy. Make I see wetin dey your hand. Wetin happen? Why you for see Uber driver? Ogun go kill you. You dey craze, Yahoo boy. I no blame you. Na oyibo I blame. Na oyibo wey form mugu for you I blame. Yahoo boy. Punch your aza put here. Eh. How much? How much you tell am? 500. Eh. Punch am. You see. You see. Yeah. Wait. Fine bobo. Don't worry, I go finish you today. No say I see your mate. See Go village, go do odeshi o. Broke man. Na ritualist carry you so. No shame. Na people like una make house there. And I no dey make relationship dey for this life. Small this thing now you dey. So you pay 500K for this thing now. You sweat for money, pay 500. I don waste my time. I waste my, no worry, no worry. Just carry fan o, carry AC o. When you dey do, you carry AC o. Rubbish, rubbish. Shame. You sef no dey shame. Make you wear condom o.